Сахай Миланович, бу ча ити депутат үлэтин быһыытынан экологияҕа комитеты халайаҕын, онон дьэ бу чахчы бу кулун тутар сүүрбэкки сүүрбэс күннэригэр аан дойду таһымнаах килиимэт туһунан конференция буолар дии. Онно дьэ бу тэрээһин туһунан ким тэрийэн ыытарый, эн сүрүн дакылаат ааҕыахтааххын, онно тугу кэпсиигиний? Осенан климакка болҕомто хайдах буолла, хайдах буолуохтааҕый уонна тугу гыныахтаахпытый диэн боппуруоска. Олорор эйгэбитин үөрэтии, олорор эйгэ хас биирдии киһиэхэ дьайыыта туох уларыйыы буола турар, туох процесстар бараллара хас биирдии киһини долгутар. Хайын аайы бу өйдөөн кэллэххинэ өйдүүлбүт буолуо, баһаардар хас биирдии киһини долгуталлар. Халаан уута эмиэ нэһилиэги нэһилиэги ууга ыллаҕына эмиэ улахан аймалҕан буолар. Ирбэт тоҥмут сиҥнэн сир алдьаммыт буоллаҕына эмиэ охсуулаах, дьоҥ эһэргэҕэ долгутуулаах буолар. Аны грозовой фроннар, араас дьайыылар бу халлааммытыгар эмиэ буола Эмиэ уларыйа тураллар аха. Ол процесстарга ким эппиэттиэхтээҕий уонна бу туох буола турарый? Уларыйыы буола турар дуу, буолбат дуу? Дьон олоҕор охсуулаах да охсуута суохтуу диэн ити улахан бөлүһүөктүү вопрос. Хас биирдии киһини хаарыйар. Бырабыыталыстыбаҕа, Ил Дархаҥҥа, Ил Түмэҥҥэ нэһилиэнньэ ыйытар, притом ытыы вопростар биэрэллэр. Бу буола турар дьайыыларга туох миэрэни ылаҕытый? Үлэни ыытаҕыт дуу, ыыппаккыт дуу? Или бу киһи аатаан Мохсубат туга дуу диэн. Киһи сыһыаннаах ту сыһыаннаах укту диэн. Мин анаабар былаас киһи ити дьайыыларга сыһыаннаах. Экология эйгэтин балай да үлэлээтим. Ол иһин киһи дьайыыта айылҕа уларыйыытыгар баарын билэбин. Бу вопростарга эппиэттээн Ил Дархаммыт ыытар политикатыгар эмиэ этэттээн турар. Ити анал этиитигэр, депутаттарга кытта көрсүһүүтүгэр, экологтар, общественниктарга кытта көрсүһүүлэригэр. Онно этэн турар карбоновай полигоннар оҥоруохха диэн, компенсационнай ойууру олордуохха диэн, өрүстэр ити халыыптан тахсаннар нэһилиэги ылалларын халаан уутунан эмиэ Россияны кытта үлэлэһиэххэ диэн. Ити практическай дьайыылар. Уже били буолбуту үлэлэһэн кимиҥ олохтоох былаас оннук миэрэлэри ыларыгар көһөллөр. Но концепция өттүнэн, наука өттүнэн бу биир сылынан эҥэрдэммэт буолла. Кыччаабыта 10 сылы, 30 сылы, 5 сылы уонна ааспыт 5 сылы эмиэ көрүөхтээхпит. Оччо биирдэ өйдөнөр. То эттэххинэ эппиккэ ити буола турар айылҕа быһылааннара бүгүн үөскээбэттэр уонна цикличный диэн ааттыыллар учуонайдар. Ол иһин былырыын Айсен Сергеевич этэн турардаах Саха Республикатыгар климатическай улахан международный мунньаҕы ыытыахха, дьүүллэһиэххэ. Манна учуонай обществотын оруола үрдээх улахан. Кинилэргэ многолетний туохтар бааллар, даннайдар, фоновое наблюдение чинчийии, ол иһин онно олоҕуран биирдэ сөптөөх быһаарыыны оҥоруохха сөп. Ол оҥорбут быһаарыыларын былаас сөпкө туһанан, сөптөөх уураахтары, ньымалары, үбүн-хаччытын көрөн биирдэ дьаһаныан сөп. Ылла даҕаны тутатына бу сылга бу биэрэккэ хаччугабын диэн угаайыстаҕына сыыһа буолуон сөп. Баар атын уларыйан атын сиринэн туохтур. Ол это бу художественнай быһаарыылар, решениелар нуучча эттэххэ, наукаҕа олоҕуруохтаахтар дии. Оннук. Науката суох художественнай быһаарыылары ылар мин санаабар сыыһа. Наука кэтээн көрүүтүгэр олоҕуран, кини олохтообут чинчийиитигэр, рекомендациятыгар олоҕуран биирдэ дьаһаныахха наада. Оччоҕо били бюджетнай хаччыҥ туһаныыта эффективнай буолар. Онтон дакылааккар тугу сүрүн боппуруоскун таарыйаҕыный? Манна сүрүн кэпсэтии климат уларыйыытыгар бу куһаҕан дьайыыларын өттүгэр кэпсэтии буолар. Холобур, климат уларыйыытыгар ити сайын антициклон кэллэҕинэ, бэс ыйа, от ыйа, атырдьах ыйа биир да манна силбик хаапыла түспэт. Кураан. Кураан турар, баһаардарбыт туран кэлэллэр. Ону ол Уйбаан уматта, манна сельхозпал ыыттылар, либо тутаах баһаары умулларар дьон үлэлээбэт диэн. Ол проблема үрдэр буолла. А так ити климатическай уларыйыылар охсууларыгар итинник улахан колебаниялар үөскүүллэр эбит. Температурный. Температурный колебание үөскээтэ даҕаны ити дьайыыта ити булар. Либо хайынан баһаарнай класс бэһискэ тахсан хаалар. Ол аата таммах түспэт, биирдэ таммах түспэт. Кыһынын наоборот ити 5-6 градускалы дөйө тоҥон хаалар. Ол иһин ити тула кэпсэтии тахсар. Уонна Саха Республиката биллэрэ диэн биһи ирбэт тоҥҥо турабыт. Бу олорор диэбит, олорор диэбит атын да тутуулар ирбэт тоҥҥо учуонайдар бар буолан, сөптөөх специалистар бар буоланнар кэмигэр проектанан, экспертизаны ааһаннар тутуллан тураллар. Ити атахха сваяҕа тураллар. Атахха. Холур ити Турция быһылаан буолан ааста дии. Сейсмическая активность күүһүрэн диэбэ уһулунна дии, иэдээн таҕыста дии. Биһиги дьиэлэрбит ирбэт тоҥҥо тураллар. Кэмигэр дылы. Бу климатыҥ сылыйар уонна ити температурный колебаниялар үөскүүр буоллахтарына тоҕо дьайыы тахсарый? Хахалы өйдөөн бардахпына ирии тахсар буолла. Ирии таҕыстаҕына өрүстэриҥ, намыһах ирдэриҥ, хотооллоруҥ ууга бараллар. Уонна бу сүрүн тутууларыҥ дьэ алдьаналлар. Бу аата негативное воздействие вследствие климатических процессов диэн нуучалыыта. Ол иһин буоллаҕына ону өтө көрөн уже Ил Дархан этиитинэн общество өйдөөн, наука өйдөөн, былаас өйдөөн ол тула кэпсэтии таарар. Ирбэт тоҥмутун көмүскүүбүт, көмүскээбэппит.